Kadokave North East arat aphan neli ahin pen kardom chipi-iklo, neli birta thanbangpi Sami Rengmir Timungpi tangte birta angton pen arjupon-iktha. Tokbang Rupali Basumatary Khaklari lapen Dhormendro Khaklari lothui kangpupon. Pini Matijong niphai 27 arni adap porphai 11 apor pen Rangsina Sarpo Cultural Hall, Lorulangso Diphu along Rupali Basumatary Khaklari lapen Dhormendro Khaklari ketok alothui MLA Dorsing Ronghang lapen Art and Cultural EM Surya Rongphar arideng pen kangpupon. Lasi ansose tokbang atum aphai kepa-ongji pu akemang lapen non ove kimi atum aphan ansose aning kaparongponji pu akemang pen pini puthot Rupali Basumatary Khaklari lapen Dhormendro Khaklari ketok alothui ingpuponlo. Bangso alothui kangpupon along Diphu LA Legislative Assembly mate MLA Dorsing Ronghang lapen Art and Culture EM Surya Rongphar, Board Chairman Longsing Tokbi, tokbang Rupali Basumatary Khaklari, Dhormendro Khaklari anparta ke-ongdung tokbang atum pen chetongdun. Pini bangso lothui ketokpon lake Rupali Basumatary Khaklari pen ketokpon Burukhun Bur Tupula Bur Ajio Amuni Kore pu alothui MLA Dorsing Ronghang arideng pensi ingpuponlo. Lapen Dhormendro Khaklari ketok alothui, Monsu Amrit Bani pu ketok alothui, Art and Culture EM Surya Rongphar arideng pensi ingpuponlo. মহৎ লোকৰ অমৃত বাণী গ্ৰন্থখন আজি এই অনুষ্ঠানত ডিফুত উন্মোচন হ'ল আৰু এই মহৎ লোকৰ অমৃত বাণী গ্ৰন্থখন উন্মোচন হোৱাৰ লগতে মোৰ মিছেছ ৰূপালী বসুমতাৰী, তেওঁৰো বৰষুণৰ টোপালবোৰে আজিও আমনি কৰে শীৰ্ষক কাব্য গ্ৰন্থ উন্মোচন, মুঠতে দুখন গ্ৰন্থ উন্মোচন হ'ল। মহৎ লোকৰ অমৃত বাণী সন্দৰ্ভত মই ক'ব বিচাৰোঁ যে বহুত দিনৰ পৰা ভাবি আছিলোঁ, সমাজখনত বিশৃংখলিত হৈ থকা সমাজখন আন্ধাৰৰ পৰা পোহৰত আগুৱাই নিয়াৰ ক্ষেত্ৰত যাতে পোহৰৰ চাকি বিলাব পৰাৰ দৰে এই মহৎ লোকৰ অমৃত বাণী গ্ৰন্থৰ যোগেদি সমাজখনত মানে পোহৰ বিলাব পাৰে, তাৰ কাৰণে মই মনস্থ কৰি এই গ্ৰন্থখন সংকলন কৰিছিলোঁ আৰু তাৰে আজি গ্ৰন্থখন উন্মোচন কৰা হৈছে। গ্ৰন্থখন উন্মোচন কৰিছে, আজি মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং অহাৰ কথা আছিল যদিও তেওঁৰ অনুপস্থিতিত মাননীয় কাৰ্যবাহী সদস্য সূৰ্য ৰংফাৰে উন্মোচন কৰে। দ্বিতীয়তে আজি এইখন অনুষ্ঠানতে কাব্যগ্ৰন্থ বৰষুণৰ টোপালবোৰে আজিও আমনি কৰে শীৰ্ষক কাব্যগ্ৰন্থখন উন্মোচন কৰে অতীতৰ সময়ৰ কবি লক্ষেশ্বৰ শৰ্মা ছাৰে। আজি আমাৰ পৰম সৌভাগ্যৰ দিন। ধৰ্মেন্দ্ৰ খাকলাৰী আৰু তেখেতৰ পত্নীৰ, তেখেতসকলৰ দ্বাৰা প্ৰণয়ন কৰা কিতাপ দুখন, মহৎ লোকৰ অমৃত বাণী আৰু বৰষুণৰ টোপালবোৰে আজিও আমনি কৰে। এই কিতাপ দুখন আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য, আমাৰ আমাৰ হেৰি তেখেতসকলে উন্মোচন কৰিলে, আমি পৰম সৌভাগ্য। এই মহৎ লোকৰ বাণীৰ দ্বাৰা আমি সকলোৱে উপকৃত হ'ম বুলি ভাবিলোঁ। সুন্দৰ হৈছে কিতাপবোৰ আৰু আপোনালোকক সকলোলৈকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিলোঁ। ধন্যবাদ। Silonijan North Eastern Range atum pen ke-ongdung kanghu athengpi keneponlong. Lasonsi kaike apor sitame ingnam raikom saikhi atum kacherok tok pen ajok joijoi pen birta longsi patumi aningve jirlo baji 1 ra chitim apor malom Deopani constituency keparlo Bornilja Mojadar arong along Forest Guard Birta Timung pen japon linsi ari sangho atum pen ihum dumper ahem konglong along ke-ongdung kanghu athengpi neponlonglo. Bangso thengpi gari along kethap bom tangji dokdok ahutsi Birta Timung lapen ari sangho atum pen nepdunlonglo. Bonta kanghuvek abangphu atum menmen kekat-et pen ajok kanghuvek atum aphan nep ingnang mate pangthekponlonglelang pusi pherangke atum karju un ahut ACF Pranab Teron ahin pen nangpachinidun. Lasonsi kachingnang chek agari dumper bearing register number AS09C3424 pusi pangthekponlong. Lapen ACF Pranab Teron ahin pen thengpi kanghu abangphu atum aphan kanghu asai klemkledet ra kaprek kaprek business klemrong asonte mesenji pusi kachiningri mate pachinipon. Tangte ACF Teron sangho pen kaningjepon alamthe arju-iktha. Oh, ladak nelitum la Bensing arong lapen Mojadar arong lahaihui pen Inut Bahini amonit thengpi kanghu alam la ajir dingklui pen nelitum nanglitum arjulongsi, kove abangke pu neli staff, alangli Birta Timung, Forest Guard, alangli pen patir piponsi tove keret dam, laso asai abang deng-iklo. Si laso asai kedeng ahut alangli team hoi, tove baji 1 ra, baji 1 apor malomsi alangli laso 10 wheelers dumper truck alangli nep-ik longlo. Si laso kenep ahut abang, approximate 10 cm cubic meter bak do-ik, lapen government value lakh isi bak amui do-ikji. Lasi details pine abang nelitum nonsi measurement en-ikbom lang. Lapen hala kachonghu vek amonit atum abangke tove ajo amatsi alanglitum la, alanglitum a-team kedam laso alam arju-ik longlo amatsi ajo amatsi kat-ik phitlo. Lasi nelitum haladak laso kiri kakuru ahut mobile handset pusitame isi long-iklo. Lasi laso mobile handset pensi nelitum tove kachonghu asai komat amatsi involvement ma ladak nelitum ritarle-ikbom longlo. Kevangji arni sami lason ta thangnat atum asai dengponlo yung sir. Lasi nelitum abangke thengpi kachonghu alanglitum against pusitame, nelitum Silingjang pen abang aji dingklu pen pusitame asai deng-ikbomlo, lapen nonta dengpon-ikbom lang, alanglitum la action squad pusitame la alangli Birta Timung si party pibomlo. Lasi la thengpi kachonghu against abangke nelitum keklemji asai abangke kai mata nelitum ke ingtonte, lapen nelitum lahai kachonghu amonit atum aphan pusitame, jat pusitame isi aphrang pen a-message pi-ikbomlo je, nanglitum lahai thengpi kanghu asai abangke deng-ik-edet ra kaprek kaprek asai le klem-ikbomlo pusitame nelitum alanglitum aphan aphrang pen pusitame isi warning a-system pusitame pi-ikbomlo lang. Nangtum warning pibomlo, jongsi nangtum warning pibom pen jongsi nanglitum alam arju te nangtum kopi la labangso pen ako asai kedeng pi ke? Asai kedeng abangke, jitu nelitum lahai je effect jitu thengpi palangno mate kanghu, lahai thengpi kepan parhum lahai hui against pusitame nelitum kisuman organization atum pen lahai hui pusitame isi awareness program ma klem-ikbom. Lasi lahai awareness program klem mate pachinidet pen aphi pusitame karju thekthe atum aphan abangke nelitum abangke aphrang pen pusitame, alanglitum aphan jitu laws pen kedeng nangji, alanglitum aphan jail haihui pusitame kethap nangji asai abang nelitum klem-ikbom. Labangso thengpi la patove kenep long chek. Lake keklem abangke haladak Adungrai jitu Karbi akhei atumsi spot along abang klem-ikbomlo. Lapen a-market abangke Adungrai pu, ehinan langnam pulote Golaghat lo, pu langnam pulote Sarupathar, Borpathar, lahai alongsi a-market abang do-iklo. Lapen halatum abangke kenamji atum abangke la local atum aphansi tangka maha pen amek palu pensi lahai asai abang kedeng-ikbomlo. Lapen ilitum Karbi akhei atum abangke lahai hui chinidunde, haihui amatsi emethang pene habit cheparubomlo, lapen lahaihui effect abangke ilitum methang jongjong amatsi long-ikbomlo. Je thengpi thengphrang kave ajoine ilitum non langroi langjeng pusitame thep-ikbomlo, kejun alang pusitame ilitum katore kadokave, lapen apor ateng pusitame arve kave, lahaihui effect abang ta ilitum methang jongjongsi ho-ikbomlo labangke. Information ta ene ta patrolling duty kedambom amatsi lahai information ke kaita ahut pen longlo, ahut pen longlelo, lason. Congress asong ningkan 139 mahang kethek arni Phuloni Congress atum pen ta katalondun. Pini Matijong niphai 28 arni Phuloni constituency MCC Congress asong atum pen Congress asong amahang kethek arni katalonpon. Bangso katalonpon along Congress lama sitame pangjarponsi puthot monit amuluk aphai chetongpon. Phuloni along kedo Congress asai hem along bangso aputhak mesen pen chingki chethan pedopon. Labangso Congress asong amahang kethek arni katalon along chepaduknei abangphu Dorsing Singnar, Phuloni Constituency MCC President Surendra Tokbi atum chepatirpi ponsi Congress ingdeng 139 mahang kethek arni katalon pon Phuloni Constituency Congress asong atum mesen pen pachun pon.